ครับก็อยู่กันในเกม Assassin 3นะฮะรับมาต้องนานแล้วแหละแต่ไม่ได้เล่นตอนนี้ว่างบวกคอมแรงก็เลยได้เล่นทั้งทีนะ Assassin ผมนี่เป็นของ EP.0 นะชื่อว่าอะไรดีชื่อว่าเมื่อกี้ตัวละครเขาเล่นอะไรวะแล้วชื่อเดดอะไรไม่รู้เดดซัมติง Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up. Or laughed them off. Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning, with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars. As the enemy. We've been fighting them for thousands of years. Even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last. In the end, it all comes down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be. When it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end. We're here. เราอยู่ที่นี่แล้วที่ไหนอะภาพใช้ได้อยู่นะสำหรับ Assassin 3ในยุคนี้ Let's go. ถ้าเดินจะธรรมดากว่านี้ได้แถมเหมือนแบบเป็นคนที่ไม่ต้องถือของด้วยนะดีจริงๆเลยอะไรครับเนี่ย
กับพิตตี้อาร์นี่อยู่ที่จริงIn another moment, down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again. ว่าเขาไม่รู้หรอกว่าต้นโลกตอนนี้เป็นยังไงหลังที่เขาได้ออกมาเพราะว่าที่นี่เหมือนแบบมีใครหลับอยู่หรือเปล่าใช่ไหมเหมือนแบบเป็นที่ที่แบบมีจิตวิญญาณกำลังมีวิญญาณของใครอยู่หรือเปล่าเขาพูดถึงว่าแบบเขาไม่รู้หรอกว่าโลกตอนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนตอนต้นอินโทรเขาพูดถึงว่าเราจะเป็นตัวเหมือนเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะพาโลกไปถึงจุดจบปะI think we're here. ฉันคิดว่าเราถึงแล้วไม่รู้นะแปลตามที่เข้าใจสไลด์อย่างนี้เลยนะโอ้สวยอ๋อเดินเข้าไปใกล้ก็เห็นไลน์เพิ่มขึ้นอีกนะไปวิ่งไม่ได้หรออะไรอ่ะอ๋อไอ้นี่หลุดแล้วหลุดเลยเหรอเก็บหน่อยก็ได้ไหมเก็บหน่อยดิไม่เก็บด้วยถ้านี่แปลกดีนะแบบหินพวกเนี้ยหล่นเฉยอลังดีอลังอีหยังคืออะไรมีคอนโซลด้วยเหรอไม่ใช่แล้วไม่ใช่ถ้ำธรรมดาแล้วมีคอนโซลด้วยล้ำสมัยจัดโอ้ล้ำสมัยจัดเป็นประตูเกตเลยนะจัดอิลูเมนาติมาครับเนี่ยต่างเนี่ย The key. You must find the key. เขาจะให้เราหากุญแจ Son? Sir. Here we go again. Desmond? Do you hear us? Yeah. What happened? The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state. เหมือนเราหลุดเข้ามาในโลกอีกโลกหนึ่งแล้ว So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay. เขาบอกว่าให้เราเอาตัวเราใส่เครื่องอนิมัตได้เลยนะเพื่อให้มั่นใจว่าเราจะปลอดภัย And I didn't want to risk severing แปลว่าเราจะเข้าไป connection. ในโลกนั้นแล้ว At นะ least not until we knew what it wanted. Right. Of course. ก็บอกกันเลยโลกของแอสซัสซินเนี่ยเขาจะเรียกว่าไงดีอะเราไม่ได้เป็นแอสซัสซินนะแต่ว่าเหมือนแบบเหมือนเราฟูลไดอะเหมือนในเรื่องนักดาบคนนั้นอะไม่พูดชื่อแล้วกันเหมือนเราใช้ฟูลไดอะนั่นแหละเข้าไปในโลกเหมือนแบบอ่านความทรงจำ Juno, Dad. She's talking to me. Okay, Desmond. While you were visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues. Okay. All right.
What do you need me to do? We'll start simple. Walk to the marker over there. อันนี้คือเราทดสอบกันอยู่ในโลกของอนิมัสอยู่นะว่าแบบเรากำลังเคลื่อนที่ได้หรือเปล่าก็เป็นระบบสอนเล่นอ่ะนะอ๋อคลิกขวาเพื่อวิ่งผมวิ่งใช้ย่อยเลยนะ Okay, Desmond. Let's practice climbing on these objects. โอเคไม่ชินนะเนี่ยใช้ปุ่มคลิกขวาในการวิ่งเนี่ยฮะโดดไหวเปล่าแข็งแกร่ง Free run your way through this little obstacle course. โอเคครับThat's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate. Alright, Desmond. Follow the on-screen instructions and kill the 2 Templars. Assassinate. All you have to do here is jump the gap. อะไรอ่ะอ๋อโดดเฉยโอเคครับโดดไปโดดได้ปะอ๋อโดดได้ดีกว่าผมนึกว่าเราต้องเหวี่ยงตัวไปอ๋อเนี่ยเหวี่ยงตัวแต่ปุ่มคลิกขวานะไม่ไหวปุ่มคอนโทรลไม่เหมือนเกมอื่นเขาอะไรอะ Synchronization levels look good now. We should be able to build the world. Time to find out what the temple wants from you. อะไรเนี่ยตัวอะไรแอสซัสซินเหรอSir. Everything all right, sir? Yes, fine. I'm just Hello. preoccupied, that's all. เริ่มมีตัวอะไรโผล่ Don't เข้ามา forget แล้ว your invitation. Master Birch will be meeting you inside. Thank you. Where shall I retrieve you โทษ once นะ you're ไม่ช็อต done? นิดนึงนะ Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long. เปลี่ยนท่านิด I'll bring her round at once. อะไรวะเนี่ยใช่ตัวนี้วะเนี่ยใช่ไหมใช่นะวิ่งเห็นได้เลยน่าได้แค่เดินเฉยๆเนาะเดินออกได้ไหมไม่ได้ Invitation, please. Shall I take your coat, sir? ให้ไปทั้งหมวกเลย Ladies and gentlemen, you are requested to kindly find your เรื่อง seat. ปุ่มเรื่องอะไรอ่ะต้องรู้อะไรไหมเนี่ยอ๋อแค่หาเก้าอี้นั่ง Good evening, sir. This way, please. My apologies. อะไรหนังยังไม่เริ่มเลยพวกคุณเป็นรายการพวกคุณมาจ้องมองผมทำไม Evening, Hatham. Reginald? I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. เอียเทม Gay's best work by far. Have you seen it before? Once. My father brought me here as a child. Though I remember little of it.
I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. แต่ถ้านี่มันเกมแอสซัสซินไม่ว่าเราต้องฆ่าใครสักคนในแบบนี้แน่เลย Do you see him? นี่อ่ะอีเกิลวิชั่นโลเพจโกทาร์เก็ตนั่นไงอยู่ใกล้ๆถูกได้ปะล่ะ A lawyer is an honest employment. So is mine. เขาปรับไม้นิดนึงนะ Be seated in one of the boxes above. The stairs are watched. โอเค You'll need to find another way up. It is but fitting that we should protect and ขึ้นทาง encourage ไหนแล้ว these. เนี่ย I already have. Sir, Black Mall had sent word of trial comes on in the afternoon, and she hopes you will ไม่นั่งดูการแสดงเลยเหรอ so as to ไปแล้วเหรอ As the wench is very active and industrious, you may satisfy her that I'll soften 1,000 pardons. So sorry. My apologies. A lazy dog. When I took him the time before, I told him what would come to if he did not mend his hand. This is death without reprieve. I may venture to book him. โพสต์ Poor Tom Gag. บันไดมีไม่ขึ้นนะ Let Betty Sly know I'll save her from the transportation. Or I can get more by her staying in. ใช่เหรอไม่มีใครเห็นจริงเหรอทางเนี้ย เกินไปแล้ว คุณทำอะไรกัน พวกคุณทำอะไรกัน พวกคุณใจเย็นใจเย็นครับ ผมดูอยู่ใจเย็นโอ้โหโอ้โหออกช่องได้ไหมเนี่ยต้องเซ็นเซอร์ฉากนี้ออกไหมเนี่ยโอ้โหเอาเต็มที่ไม่มีใครดูอยู่เต็มที่ผมไม่ได้ดูอยู่ใครเต็มที่เลยผมรออยู่โอ้โหบักนะครับขาโผล่มานอกกระโปรงวนลูปยังโอ้ยถ้าพูดทำอะไรกันนี่พวกคุณจะกินเนื้อเขาแล้วป่ะเนี่ยคุณต้องกินกันแน่เลยกินเนื้อเนี่ยข้างล่างไม่มีเนาะมีแต่กระโปรงบักนะข้างล่างพอเหอะไม่มีแล้วมันก็คงอยู่อย่างนี้ไปจนจบการแสดงอะไรอันตรายเนี่ยยังไม่จบอีกอะเปลี่ยนท่ามั้งเฮ้ยมันก็เปลี่ยนที่ไปเลยก็ได้อะไรครับตรงนั้นอันนั้นอะไรไม่มีนะไม่มีโอเคนี่ใครเห็นเราจริงๆเหรอเนี่ยปีนขนาดเนี้ยเดี๋ยวMove the mouse left right to locate the code โอ้โหอะไรอ่ะโอ้โห Move up down โอ้ไม่ไหวนะโอเคเกินเมื่อกี้ผมทำมันหลุดต้อง2-3 รอบเกินไปไม่มีใครรู้ตัวเลยเนี่ยเกินไปยังไงอ่ะอ๋อกระโดดทุบโอ้ไหวไหมเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยพวกนี้ไม่รู้สึกเลยนะว่ามีอะไรจะหล่นใส่หัวนี่ถ้าหล่นลงไปจริงนี่ก็ไม่รอดเลยนักแสดงข้างล่างมีเป็นนักแสดงข้างล่างดูไม่ได้ด้วยเพราะมันไม่เห็นนั่งเฉยYou should have come to me.
we would have found another way. Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry. As am I. ขอโทษกันเรียบร้อยเลยนะอะไรที่ฉันทำผิดพลาดจะขอโทษเหมือนกันเหมือนรู้ตัวเองว่าต้องตายอยู่แล้วหรือเปล่าครับโอ้โหเด็กเห็นด้วยนะตอนนั้นก็จะมีเสียงกรี๊ดหรือเปล่าต้องมีแน่เลย มียังไม่มีหรอทำอะไรกันพวกคุณทำอะไรกันคุณทำอะไรกัน Come, please! That man there! Seize him! But I've done no wrong. I searched it. Any weapons? โอ้โหตรงมายาวไอคนเมื่อกี้โดนชาแล้วแต่เราไม่โดนนะ He must be here somewhere. Did you notice anyone suspicious passing that lead? กดสเปซบาร์เพื่อเดินเร็วๆแล้วก็ผลักมาดูคนนี้ไปอะอย่าขวางทาง Order! We must have order! It happened right in that balcony. อย่าขวางทาง men doing in there? หลบไปครับ Move! Move! โอ้มีคนโดนชาอีกแล้ว Imbecile! His friends, there is no danger. หลบไปครับหลบไปจะหลบไม่หลบวะฮะหลบนี่ก็โดนจับแล้วหลบ I need to get out. Too close in here. I must get a You search down there. Very good. ได้แล้วก็เลยน้ำออก Give a shout. อะไรกันครับเนี่ยเกิดเรื่องอะไรขึ้นผมไม่รู้เรื่องเลยไปแล้วจ้า And how was the opera? Rather dull, truth be told. ไปแล้ว Shall we be off then? Aye. To Fleet and Bride. By your command. มันคืออะไรอ่ะเนี่ย Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key. And if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before. Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do we know what it is that will be held within? It could contain certain knowledge, perhaps a weapon, or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them. They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all. Or our enemies, should they find it first. They won't. You've seen to that. I เรามีหน้า assume ที่ you ในการ know หาของ where this storehouse เหมือน is. เป็นที่ที่ใช้กุญแจ Ah, Mr. Harrison. Gentlemen, How fare your calculations? I believe the site lies somewhere within this region. That's a lot of ground to cover. My apologies. Were that I could be more accurate. That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents. I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself. Of course. Upon this paper are the names of 5 men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, Well,
เกมมันสร้างขึ้นมาแต่ว่ารู้สึกว่า I knew our faith in you was not misplaced. We booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Hatham, and bring honor to us all. Hatham หน้าตาไม่เหมือนตัวละครเราเลยแอตแลนติกโอเชียนตอนที่2อย่างได้ขับเรือไม่ได้เก็บอยู่ในเรือจริงเลยFresh air might do me good. อากาศบริสุทธิ์บางอย่างอากาศบริสุทธิ์อาจจะทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นแปลว่าน่าจะเหนื่อยนะทำงานไปเอาไปข้างนอกกันดีกว่าวิ่งได้นะโอ้บักอะไรบักเนี่ยโอ้อะไรครับเนี่ยอะไรมันจะบักได้ขนาดนั้นเกมก่อนอื่นเลยครับเช็คตั้งค่าก่อนนะทำไมมันบั๊กเลยได้ขนาดนั้นกราฟิกปุ๊บ body high texture high anti high shadow quality high หมดละมีอะไรติดก่อนแปลว่าที่มันดีๆกันน่าจะเป็นของมันตัวแรกโอ้เนี่ยถ้างั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้เป็นการกลับไปปัญหาไอ้นี่ต่อเนี่ยนะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามครับขอบคุณครับ